Oke lur, welcome to my channel lur. Kembali lagi bersama kami lur, Mancing Maniak Jambi lur. Kali ini kami mau mancing ke spot yang sama di Pematang Selayang, tapi di damnya, di sawah guys. Kalau kalian bisa lihat surut airnya lur, lihat lur. Oh, kami menggunakan mobil tap badak atau tekebu, cocok buat mancing lur. Ups, ini pemancing angler kita, mantap ya, mantap. Ikuti kami lur, oke. Jalannya cukup ekstrim guys. Bentar lagi sampai ke tujuan. Sepertinya ada yang mancing ya. Iya, ada api bakaran. Sampai dipermainkan. Dioper ke Messi ke lele. Akankah lele yang naik atau malah sebaliknya gabus? Kita saksikan bersama lur. Detik-detik penarikan lur, detik-detik strike. Tilapannya saja bung. Ditarik up. Lama up naik bung. Rupanya Messi sebelida. Bagaimana perasaannya bang? Senang. Lu angkat dulu bang. Mantap. Messi menggiring bola. Serangan kedua tadi dari Messi masih yang terlepas bung, namun gagal. Di apa bung? Ya tampaknya Ronaldo tadi bung, Ronaldo mencetak gol. Alhamdulillah. Iya, masih Ronaldo menggiring bola ke kiri, ke kanan. Sangat melelahkan lur hari ini. Yo bos, Pot Pematang Selayang bos, di dam bos. Mak, ikan untuk kau mak. Oke lur, sekian video mancing hari ini, dikarenakan waktu sudah mulai gelap. Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Thanks for watching. Bye.